saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwatinda nesa, nĩ wa kyumwa wa matukũ 13 mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũweta ndakathi kyathĩnĩ kya Mashujaa kethĩwa vai mwanya wake wa kũneena. Silikalĩ kwendeka yĩthukĩĩsye kĩĩo kya mwene nthĩ. President Ruto ayendeka kũvetanga mwamũlo wa kũatha mũika maaũ. Atongoi ma Kenya Kwanza kũendeea kũvũthĩĩsya ala meũvuĩĩa ũteti wa kũaany'a ene nthĩ. Silikalĩ kũendeea kũweta ũlei nĩw'o ũũvangĩthya maandamano, naw'o ũlei wĩthingilĩla nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana ndeĩthĩwa aivika kyathĩnĩ kya Mashujaa kĩla kĩvanĩĩwe kũtwaĩwa kwĩ matukũ 20 mwei wa 10 nĩ mwaka ũũ kĩwanzanĩ kya Ithookwe kaũntĩnĩ ya Kitui, kethĩwa ndenewa mwanya wa kũneena na ene nthĩ. Aineena kanisanĩ wa New Apostolic Ngai Mwingĩ North, Kalonzo nĩwaweta ta atongoi ma ngalĩko ya ũlei mayĩtĩkĩlana na mũvango o na ũmwe wa kũĩa kura ũnyuvanĩnĩ wa 2027. Lina Mũsangi nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nĩa kanisanĩ ũũ wa New Apostolic sokonĩ wa Mũrũga nĩ Mwingĩ ĩũlũ, mũnini wa mũsumbĩ wa tene Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta ta ũthoketw'e kyathĩnĩ kya Mashujaa Day, kyathĩ kĩla kĩkatwaĩswa kĩwanzanĩ kya Ithookwe mũsyĩnĩ wa Kitui. Kalonzo aweta kana we ndakavika kyathĩnĩ kĩĩ o na kwĩthĩwa kĩketha kaũntĩnĩ yake ya mũsyĩ. Kipchumba Ruto, how do you expect me? Ati unakuja unani invite on the 20th of October niende Kitui kwa Heroes Day, alafu you can't even wait to hear me. Ni madharau, si madharau? And this in a presence, in a congregation ambayo inaheshimu Mungu. So, nataka niwaambie, sitakuja tarehe 20 Oktoba. Your namesake Ruto atakuja, that's okay. He is a president, he is free to go anywhere. And I felt that I need to address that issue. The level of intolerance of this administration, they can't stomach criticism. Our constitution is clear. There is the government side and the opposition. Nĩwamenda Akenya methe na ũmĩĩsyo, malilikane ũndũ ana ma Isilaeli mekalie weũnĩ kwa ĩlungu ya myaka 40. Omenda kwĩtha na ũmĩĩsyo. Lilikanai syana sya Isilaeli syekalile weũnĩ myaka yana? Myaka yana? Mwanyuva Kalonzo ta mũjumbe wa Mwingi North nĩ myaka 40. Tafakari hayo. Na vile tumekuwa mismanaged, misused, hata kupatiwa majina yasiyostahili, ambayo hayastahili kabisa, na tunavumilia. Kumbukeni pia mvumilivu. Kalonzo athingĩlĩĩla kana nĩwe ũkovosya nthĩ ya Kenya, o ta ũu aweta Mũsumbĩ William Ruto ta ũemetwe nĩ ũsumbĩ. When it comes to issues of human rights, they are universal. You cannot plead sovereignty ya nchi. In any event, hakuna mtu ajui William Ruto ameshindwa na kuendesha mamlaka aliyopatiwa na watu wa Kenya. Hiyo ni ukweli. Na sasa ameanza kulaumu, jana analaumu kanisa, analaumu wapinzani. And I remember yeye akisema yeye aliombewa mpaka akawa rais wa Kenya. Sasa ameanza kulaumu hiyo kanisa. Nĩwaendeea na ũkosoa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC na vala commissioners ma nzama ĩĩ manaĩe kĩthitũ Kalonzo mathuthya Akenya kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya kũkũna kura. It's a new dawn, a new country. All of them wataman hiyo vituo. Hatutakuwa tukitumainia IEBC ya William Ruto. Tutatangaza matokeo ya nani ameshinda urais kabla ya saa 2 the following day. Na tutakuwa tukipeperusha matokeo from every polling station to the presidential tallying center. Sio jambo kusema sio jambo la kawaida. We will recognize, just make sure watu wachukue vipande. Now start, come up with a program. We want to hear new registration of voters. Na hawa makamishna hawa wasizuie watoto kuchukua vipande, IDs, la kuchukua kura. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma Kaĩ wodinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti yu eweta silikalĩ nene vamwe na ila sya kaunti syaĩlĩte kũka vamwe na kwĩkĩa mĩtalatala mbaĩlu ya kũtetheesya amũika kwĩyũkĩlya kĩũkwati ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mathĩna ala mamekũmbĩlĩte vandũ voo kũendeea na kũawa na kũnyamaw'a ĩla malika malelũnĩ kwĩyĩelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Redeemed Church Tala, Ngavana Wavinya nĩwaumbũla ũneeni, kana ũneeni wa amwe ma atongoi ta ũendee na kũthothea ũthatu kwa amũika. Ayenda atongoi kwĩvathana na ndeto ite mbaĩlu na vandũ vake kwĩthĩwa na ũneenany'a na amũika na Akenya nĩ kenda nthĩ ĩendee kwĩkala na mũuo. Brian Mwendo na maũvoo. Ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa makanisa ala wathaitha ũmũnthĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũendeea kũkilya na kũema kũsũngĩa kĩĩo kya amũika ma Gen Z, na vandũ vake kũendeea kũmoaa kavindanĩ kala meyumĩlya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Wavinya ĩweta nthĩnĩ wa silikalĩ ya President wa katatũ wa nthĩ, Mwai Kibaki, na ĩla we waĩ mũnini wa minista maũndũnĩ makonetye amũika, silikalĩ nĩyeekĩte mĩtalatala myaĩlu ya ala makosaa myanya ya imanyĩsyo nene kũkwata maũtũĩka imanyĩsyonĩ sya kĩvundi kwĩyendeesya kĩmaisha. Vai mũndũ wĩna right ya kwosa maisha ma mũndũ. Na Biblia nĩyasya, "Thou shalt not kill." Syana ii sitũ, nĩw'o ĩvinda naĩ assistant minister ĩvinda ya Kibaki, na nyie naĩ in charge of youth affairs and sports. Na ĩvinda ya Kibaki ona imasomethya, Kibaki aĩ na plan. Nĩwamanyie syana ithi nĩngũsomethya, syĩmbwa syĩ mbingĩ, imwe iithi university, ala meũthi university nĩmeũthi university, ala mateũthi university nĩmatwaa va. Ninyie naũngamĩe kĩu. Twathi, twaseũvya youth service. Ĩla National Youth Service, vala twatwaa syana ikathi ũvundĩw'a course ii sya kyaũ, artisan courses. Kibaki had a big vision for the youth of this country. Vaa kauntinĩ ya Masakũ, Wavinya ayĩelesya walany'o wa Machakos Youth Service nĩ walany'o ũmwe ũla silikalĩ yake yĩkĩte kũlũnga mĩtuo na kwongela amũika ũtũĩka, ayathana kana ala manavikĩie kũmina kĩsomo ĩsesonĩ ya mbee nũkwĩtha imanenga syĩndũ syĩvo sya laani inyozi katĩ wa ingĩ sya kwĩyendeesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. In Machakos County, we have the youth empowerment, which is like National Youth Service, where last year, this year, we took 1,000 students. Hawa watoto 1,000 wamemaliza training, wamepita mitihani yao, ni karibu 10 hawakupita, hawa watarudia mitihani yao ndio waweze kupita. Hawa wamepita sasa, in the next one month nitawapatia vyombo vya kwenda kuanza kazi. Nitawapatia vya laani, nitawapatia kama ni saloon, vitu za kutengeneza nywele, kama ni kucha, kama ni DJ, event management, tuwapatie waweze kwenda kufanya nini? Kuanza kazi. Yu ngavana Wavinya Ndeti aendekethya silikalĩ nene vamwe na ila sya mĩtiũko kũkwatĩanĩa na kwĩsilya vamwe nzĩa sya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte amũika wĩvo ũkosekanu wa mawĩa. Wavinya ĩweta ketha silikalĩ nene ĩkanenga ila sya kaũntĩ mũvothi mwĩanĩu, mathĩna ta aa makavikĩĩa na kũthela. Why can't we, the national government and the county government, have a good plan on how to deal with the youth on the ground? We have to go back to the drawing board. We have to go back to the drawing board as a country. These youth that have become so many that are in the streets, they are unemployed, what are we going to do about them? And what I can ask His Excellency, you see, these youth are not somewhere in the air. They are in the counties. They are in the wards. I'm telling you with no fear or favor, please devolve money to the counties so that we can take care of these young people. Tupatiwe pesa, vitu zote zikikaa huko juu, Hata hamjui ni nini inaendelea huku mashinani. Sisi tuko na hawa watoto kila siku. Mkitupatia pesa na gavana akipatiwa pesa atumie vizuri na akuwe na programu mzuri za kusaidia hawa vijana, vijana watasaidika na dunia itanyamaza. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Tũisonga na mbee nĩ kana raundi ya kelĩ ya maandamano nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ilĩ mbĩtu nĩkusĩie maandamano ma ikw'ũ, maumĩsye mai, ũng'ei na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ maandamanonĩ ma wa kwambĩlĩlya mũvĩtu wa Saba Saba. Silikalĩ oyu yĩendee kwĩkya mavĩtyo kwa ũlei kũkonya kũvangĩthya kwa maandamano aa. Ate ũlei naw'o nũlũlũmĩĩlĩtye kana mĩvango ĩĩ yonthe ya maandamano ano yũngamĩwe na yĩsĩkĩe nesa nĩ silikalĩ mbene. Na yu matu ma ũneenany'a ũngĩ mweũ nĩmambĩĩie kwĩw'ĩka kuma kũasa, na atongoi ma ũlei nĩmawetie vayingwa ĩvinda ĩtialĩte ya ũneenany'a na silikalĩ ya oyu, ateo nĩ kwĩsĩla ũnyuvani wa, kana ũnyuvi wa mwene nthĩ kũsakũa silikalĩ mbya mwakanĩ wa 2027. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Mũtĩa ũngĩ wa maandamano ma wanangĩko na ikw'ũ nũnakũsĩiwe wa kwambĩlĩlya mũvĩtu, mũthenya ũla ũnaĩ wa vata kũlilikana matukũ me nguma ma Saba Saba. President William Ruto aĩ wa mbee kwĩyumĩlya kumanĩa maandamano aa, akwatĩtwe mbau nĩ anene angĩ silikalĩnĩ, maiweta ĩĩ ti mĩatĩanĩo ya mũuo na vanini, ateo nĩ ũmaamai ũtwaĩw'e kũvulũka mũuo wa ene nthĩ vamwe na ũsumbĩ wake. We know they were organized by loads of violence and people who are opponents of democracy, in the hope that they can change government or they can blackmail the government to give in to criminals. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Kaunti sya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nĩsyo ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ syĩthĩĩtwe iiniinwa mũno nĩ muutĩa ũũ wa maandamano. Na ateti ma ũlei kuma ĩlembetanĩ yĩĩ matongoew'e nũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩmakũlilye President William Ruto aeke kũvũavũana na ayĩeka kũthĩny'a ekali ma kĩĩmanĩ. Aiweta vai mũndũ wĩna vata wa kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ ũvathũkanu na mĩao. Please relax. We want you to serve your one term. Nobody wants you out of government unconstitutionally. Nobody has any plan to overthrow your administration, Mr. President. We want to face you on the ballot in August 2027. So just relax and stop crying wolf that anybody wants you out of office unconstitutionally. The leaders in this country, and indeed 95% of the Kenyan population, want to humiliate you at the ballot. They will relish that moment. None of them would want you to go out through any other method, unless, of course, you decided to resign on your own volition. Silikalĩ nĩyĩvĩtie ĩngĩ kyumwanĩ kĩĩ kana no nginya ĩsembany'e andũ onthe ala meũvulũka mũuo wa nthĩ. Na kwa ĩvinda yĩngĩ, President William Ruto nĩwumisye mwamũlo kana mwene nthĩ w'onthe ũkũvĩngĩĩsa mũuo wa nthĩ aathwe nĩ maovisaa ma volisi na anyanya make meonekana kwĩthĩwa makwete mbau mwamũlo ũũ yĩana kwa yĩana. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema, "Shoot, but do not kill." I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Kanisa nĩ ũũmanĩie ndeto ii kwa vinya mwingĩ, na syenda silikalĩ ĩsakũe nzĩa ya ũneenany'a, ĩndĩ ti kũũmĩsya ene nthĩ, nĩkwĩthĩwa myolooto ĩĩ ya silikalĩ yĩendee kũnenganwa nĩ ũvathũkanu na mĩao na katiba. All the commissions created by all the Chapter 6 commissions to rise up and take necessary action on all persons who are abusing power and misusing security personnel to further their political interests. Ndongoi ya ODM, Raila Odinga, na ũla ũtaaĩkony'a na maandamano ma Saba Saba, aiteta kũsiĩĩwa nĩ makovo ndakavike kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji. Eweta nĩwonie maandamano maingĩ ma wasyo na wanangĩko yu katĩ wa amũika aa ma Gen Z na silikalĩ, na yu endekethya ũneenany'a wa mĩtũkĩ ũtwaĩĩw'e. Wetete vamwe amũika ano, atongoi ma kanisa, asomi, vamwe na atongoi ma silikalĩ. Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, na ũla wĩ ndambũkanĩ mwanya kũya America, nũvũthĩĩsye ũneeni wa Raila aimwenda alũmwe nĩ nthĩ silikalĩnĩ. Gachagua eweta Raila oyu nĩ mũthelu mapunĩ ũteti oyu wa vaa mũsyĩ, no ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte wa ũsumbĩ ndakethĩwa na vinya, vala ũendeeie kũlũmĩlĩlya silikalĩ ĩĩ kwa nzĩa syonthe no yĩnũkie mwakanĩ wa 2027, na Raila i ndeto ii ndanasyosa kwa ũvũthũ. Raila is totally irrelevant in the Kenyan political discourse. The support he had across the country is gone. The Kamba nation used to support him, they are not there. The Gusii nation, they are not there. The Luhya nation, they are not there. The Maasai, they are not there. The Mombasa, they are not there. So we are saying the dialogue that we need is in the ballot box in 2027. Lazima watu wazungumze. Mambo ya kuzungumza ndio imetufikisha pale tuko sahi. Naomba Wakenya tusikize maoni ya baba kwa makini. He is not talking for himself. He is talking for Kenyans. Ruto must go. Ruto must go. Hiyo hata Ruto akitoka, hiyo si suluhu. Hata ukichukua yule mtu ambaye wanaita sijui wa Munyoro, sijui wa Muchetha, aende pale, hakuna tofauti ataleta. Tunataka tupige msasa tena. Ndio sababu mimi nimesema tunataka watu wazungumze. Ũteti ũte kya kũtanĩa nĩ kana oyu nzama nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC nĩyavĩthiw'e na yambĩĩsya wĩa. Ateo ndongoi sya kĩũteti silikalĩnĩ vamwe na nthĩnĩ wa ũlei nĩsyambĩĩie kwĩkũna kĩthũi na kũvangĩĩa ũndũ wa kũsembany'a maũnyuvaninĩ manini ala mokĩte, maũnyuvani ala meũtũmĩka kwa vanene kũthima ngũlimũ ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. We must approach this sacred duty, therefore, with the urgency and integrity and absolute commitment, guided by our Constitution and the laws of the Republic, but more importantly, guided by the expectations of every Kenyan. A new commission, tume mpya ya IEBC imeapishwa. And we want to see, although we have really told that commission, they also have a duty to prove they are not a Ruto commission. Lakini sisi tuamini ni commission ya Ruto. Na tulisema hata kama Ruto mwenyewe ndiye chairman wa IEBC, tutampeleka nyumbani. Ukiona mchezaji anashambulia referee, huyo mchezaji hajui kusakata boli. They have sensed defeat. Now they are trying to attack the referee. Referee hapigi kura. Si kura itapigwa na nyinyi? Kazi ya referee ni kuhesabu. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndatĩkanĩte vasa wĩtha ũkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũisonga na mbee nĩ kana ve na vata mũnene wa atongoi va nthĩ ya Kenya kũmanenga ndaĩa ene nthĩ ala mamasakũie na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo vate kũmya ngoo na ũng'endu. Ũu nĩ kwĩanana na mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, ũla nĩ Francis Mwangangi, easya kana kethĩwa atongoi nĩmekwĩthukĩĩsya ene nthĩ ala mamakũnĩie kura na kũatĩĩa wasya woo, maũndũ nĩmekwaĩla na maũndũ ma mũuo mayĩendeea kwaĩla vaa nthĩ ya Kenya. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Father David Muvaa wa Our Lady of Fatima Katoloni, ũla wakũlya namo maovisaa ma volisi maikatĩĩe myamũlo ĩla ĩkumwa nĩ amwe ma atongoi na kĩthũi na kũtũla mĩao. Daniel Mwongela na maũvoo. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenea vaa kanisanĩ wa Our Lady of Fatima ũla wĩ Katoloni, nĩwaelesya kana atongoi nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩsya ene nthĩ, na mũno mũno atongoi ma makanisa, nĩ kenda kũtongoesya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Tunaongea 4.2 trillion budget. Lakini ukikuja kwa maneno ya ugatuzi, unasikia wapatie 400 billion. Almost 8%. Kanisa letu, maaskofu wetu wakisema hii ni kidogo. Na jameni, the country is not on the right path. Nimesikia wengine wanajibu kanisa. Kanisa haijibiwi. Endeni msome Kings yote, muone viongozi wa Israeli walipokosa kuwatii viongozi wa Mungu wa kanisa, ilienda aje? Walikuwa wanaenda vita, wanauliwa huko, ama wanashindwa vibaya. Hata hapa kwetu, padri hapa hatakuja kuwa MCA, hatakuja kuwa mjumbe ama naibu gavana. Unabishania na yeye nini? Si ukuje umuulize, ukiona kuna shida umuulize shida ni nini, akwambie hawa wananchi wanahangaika. Please do this. Tumefika wapi? Serikali yetu inabishana na kanisa. Hiyo tuangalie na kuacha, hiyo haitatusaidia. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Father David Muva wa parish ĩno ya Katoloni, ũla waelesya kana atongoi maĩlĩte ũtongoesya na ũng'endu na kũtũmĩa maovisa ma volisi kũmatelemya ene nthĩ. Tuhudumie watu wetu, tuwahudumie na heshima, na mtaona mema. Amesema tuombee viongozi washikane. Siwezi elewa mbona tumekuchagua, tumechagua yule, alafu wewe unaelekea upande wa kuua. Mbona unaelekea huko? Yaani unaelekea huko tu. Unajua kwa makombea wa lugha hii. Hata nini, vijana wetu. Unajua ukienda maandamano, wale saa hii umeambiwa upigwe risasi, na unaenda. Hujui hiyo damu inaanza kuuzwa wapi. Na unaenda. A lot of evil things going on. A lot of evil things going on. Tuombee nchi yetu. Na tuombee viongozi wetu, wale ambao tumewachagua, wale wa huku. Wale wa huku. Tuseme sasa, tuseme hapa tu karibu Machakos Town, kwa sababu ni Machakos Town. Tuwaombee. Najua hapa kuna supporters wa kila mmoja, kila mmoja. Lakini mahali ambapo watu wanauawa na hakuna mtu anajali. Na naambia polisi, najua wako hapa. Acheni kuchezea binadamu. Wewe ni binadamu kama hao. Wale askari ambao mko hapa, najua mko. Wengine in uniform, not in uniform, hakuna shida, ni kawaida. Please, please, please. Don't just follow the law blindly. Why should you kill somebody? Why should you shoot? Why? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, wa kauntinĩ ya Masakũ. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩ kana President William Ruto nĩwendekaa kũvyaĩa ĩtheka na kũũngamya mwamũlo wake kwĩ maovisaa ma volisi wa kũatha maaũ amũika ala mekwĩkonya maandamanonĩ mathũku. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Ĩkombe, minista mũveani wa malelũ silikalĩnĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga nĩwaweta kana Akenya methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩsu ĩtina wa kwĩthĩwa mate na mũĩkĩĩo na silikalĩ yake kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe maikengwa kwa ilungu iasa. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ MCA wa Ĩkombe Fredrick Kĩtete, ũla watũla mũtĩ Ruto kwa kumya mwamũlo ũsu na kũmenda amũika kwosa kura nĩ kana kũkwata ũtongoi ũla mekwenda mwaka wa kĩũteti wa 2027. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Yote yanawezekana. Aineenea kanisanĩ yĩĩ ya AIC Ĩkombe, Minista Nganga nĩwaweta kwa oyu Akenya maina mũĩkĩĩo na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na nĩkyo kĩtumi kwĩ na mĩatĩanĩo ĩla yĩendee vala wamwenda President William Ruto avetange mwamũlo wake wa kũathwa maaũ kwa amũika. Na ndiasya, Mr. President, the moment you breach the trust of Kenyans, nĩkyo kĩtumi ũkwona ĩ, kwĩna upheaval ĩno. Trust yamina ũmbreachiwa nĩ ũndũ ũmwe na ngwatanĩo ya mũndũ na mũka. Sua ũmwe mũsee esa kũamũka ethĩa mũka nũmũkũnaa ũseleke, kana weethĩa mũsee waku nũmũkũnaa ũseleke, mũndũ ũsu mwĩkalanasya nake ũndũ mũnekalaa vu tene. Things change completely. Things change. That's why things have changed. Because people were lied to. Kwoou ĩndĩ ndiasya, Mũsumbĩ, you need to withdraw that shoot the leg order and the shoot to kill order. Now, the Gen Z must now sit and organize themselves to change this country. Ndeto syake nĩ syakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Ikombe, Fredrick Kiteto, ũla watũla mũtĩ Ruto kwa mwamũlo ũsu, aiweta amũika ta makengiwe kũnewa mawĩa nĩ President Ruto. Na the same syana sitũ ila syĩtawa Gen Z, amea kana nũkamamanthĩa wĩa. Na yu ĩla maneiwe nĩmakamanthĩwa wĩa, mekala mwaka wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ, moona wĩa ũtito ũkwoneka. Mtoto wa Gen Z tu amebeba simu ya smartphone na akakua kĩw'ũ. The mũsumbĩ wa nthĩ ĩno aea syana isu kana aamũrisya kana kwamba asikalĩ matũlange syana sitũ maaũ. Nĩmũneewie kĩu? Nĩko ngũneena ndeto syakwa. Mimi nauliza president wa nthĩ ĩno, we wenda ũtw'e iwete syana ata twĩthi tũkavike 2027? Nũndũ syana ii syĩtya wĩa na nĩwasĩie ũkaimanthĩa wĩa. O ĩngĩ, Minista Nganga nĩwendaa amũika ma ikundi ya Gen Z kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa na ngwatanĩo na kwosa kula kwa wingĩ, no kana kũsakũa ũtongoi mwaĩlu ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027, aithingĩlĩĩla kana kũawa kwa amũika nĩ nzĩa ĩmwe ya ũmina ũtongoi wa ũnĩ. So I want to challenge our youth. Number one, you have to come forward. No mpaka uka step forward. Lakini wa step forward, u step with decorum and a plan. Mesanĩ ya ũtongoi, ndwĩsa ĩkalwa nĩ mũndũ. Andũ maitũ ma mũika, mesanĩ ya ũtongoi, we must step there. Ũkavika vu, ũkwete kalamu, na ĩvuku, na mĩvango ĩla wona yaĩle ũbadilishwa, kenda ũtongoi witũ ũkoswe. Na ĩndĩ kĩngĩ, nĩ tũ make sure nĩtwosa kula na ivandĩ. Nĩ kenda ngewa ĩla mũũweta ya mabadiliko ala mũenda mũkameke kwĩsĩla the ballot box. Lakini ndĩenda ũmwĩa Mũsumbĩ Ruto, yu ũu wendete ũkwasya wenda shoot the future of this country. When you're shooting the young, you are shooting the future of this country. So we must protect the future. Mr. President, you might be killing the next president who will change Kenya when you are shooting these young people. So we cannot resolve the thĩna wa andũ maitũ ma mũika na kũmaatha. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Maũvoo asu make Joseph Kĩtheka nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Ĩndĩ tũtambĩte ũkĩkunda, Nicholas Ndolo yasya silikalĩ nĩyĩthukĩĩsye mwene nthĩ mũuo wĩthĩwe. MC Talendi akasya nĩ Kalonzo 2027 na Akamba nĩtũmũnenge kura. Nĩkatwa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, o naku endeea kumya mawoni maku kũkonya maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũne. Ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngetha ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weetha e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ atongoi ma Kenya Kwanza matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene, ũla nĩ Kimani Ichung'wah, nĩmathuthya Akenya mevetangane na ateti ala meũvuĩa ũteti wa kũany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ, meweta kana mena kĩeleelo kya kũany'a Akenya. Maineenea ũthaithinĩ kĩsionĩ kya Lolgorian, kauntinĩ ya Narok, atongoi aa ĩngĩ nĩmakũlya kanisa ũvoe kwĩthĩe na ngwatanĩo, vala mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse wakathĩĩa President Ruto aimũweta ta mũtongoi wa meko. Pokea sifa, e Baba, e Baba, e Baba. Mkiwa viongozi wa kanisa, tunaomba tu mlaani mambo machache. Jambo la kwanza ni mambo ya ukabila. Ukabila ni ugonjwa mbaya katika jamii, ila tu sisi pia, ukiwa umealikwa, usiwe mchokozi. Uheshimu wale mnakaa na wao na mkae kwa njia ya amani. Hiyo tu ndio barabara mzuri ya kuishi kama viongozi na watu wetu wa Kenya. Tusipofanya siasa ambayo tumemweka Mwenyezi Mungu mbele, hatuwezi kufanikiwa, si ni kweli? Na ndio vile Bishop Kinyei ametushauri, mkiona sisi timu yetu tukiongozwa na rais wetu na hawa viongozi wote mnaona hapa, sisi mipango yetu yote tumemweka Mwenyezi Mungu mbele. Wale ambao mnasikia wakipiga kelele huko, ukiwauliza ajenda yao, wanakuambia ajenda yao ni William Ruto. Hata wamemsahau Mwenyezi Mungu. Nimesikia juzi wakisema ati sasa hata hatuwezi kungoja 2027. Tutakusanya vijana wa Kenya ili wajifanye ni maandamano, waende waharibu mali, wavamie mabank. Tunataka tumwambie rais, vile ulisema tukiwa hapa Lolgorian, uko na mamlaka yote ambayo unahitaji kikatiba na kisheria kuhakikisha ya kuwa amani inadumu nchini Kenya mahali popote. Mheshimiwa William Ruto ni rais ambaye anamtambua Mwenyezi Mungu, na ile kazi ambayo amefanya hapa na sehemu zingine zote ya kaunti, mimi najua ya kwamba ikifika hiyo wakati, sisi tutakuwa watu ya kwanza kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto amerudi kwa term ingine 2027. Tunaunga mkono Rais William Ruto kwa sababu yeye si rais tu wa imani, ni rais pia wa vitendo. Rais amejenga barabara na mnataka azidi kujenga barabara. Mmesema namna hiyo ama hamjasema namna hiyo? Mkasema kwamba mnataka maneno ya stima. Mmesema maneno ya stima, hamjasema maneno ya stima? Mkasema pia tukuje hapa tufanye empowerment na rais atumane pesa ya empowerment. Mnataka rais atumane ama hamtaki rais atumane? Sasa, si huyo ni rais wa maendeleo? Tũisonga na mbee nĩ kana mũkũni wa mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Raphael Nzaulaki, nĩwaumbũla kana serikali ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea kwĩanĩsya maũndũ ma maendeeo. Aineenea kanisanĩ wa Redeemed Tala, Laki nĩwaweta kana kwambĩĩa kyumwanĩ kyũkĩte serikali ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũnengane mbasarĩ kwondũ wa maũndũ ma kĩsomo, o ũndũ ũmwe na kũnyaĩĩkya ilovia sya kũkĩlya makundi ma ene nthĩ. Ũneeni wake ũyĩkĩwa vinya nĩ mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu ya kaũntĩ ya Masakũ, ũla nĩ Jackson Ndaka, aiweta kana ve na vata kũkwata mbau ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti eanĩsye mawatho make vate ngusanĩsyo kana kwananga ĩvinda. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Raphael Nzau nthĩnĩ wa ũneeni wake aweta kana mawatho ma ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩmekũendeea na kwĩanĩa mevo maũndũ ala manaũngamĩtw'e ĩvindanĩ yĩla kũnaĩ ngusanĩsyo mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ũndũ wa mbee kũnewa ũito nĩ kũnengane mbasarĩ kana ilovia sya kũtetheesya asyai kũĩva maelo ma masukulu. Mĩvango ĩla ngavana wĩ nayo yu, ndineenea vau, na nĩkalaa mbunge. Na nĩkalaa mbunge, ngavana ena mĩvango mĩseo kweli. Amen. Mwakyũkĩte. Nĩmũetewe bursaries. Na bursary isu syakithiwe nĩ mũndũ wa MCA waandĩkie valũa ngavana ndakanengane bursary. Nĩmwonie tũlũmenie Masakũ. Ndiĩkĩwa stika Masakũ. Neekiwe nditetea ngavana ũnengwa mwana aete bursary. Na nĩũka kũnenga vandũ oo. Ala angĩ mavinyĩa syĩndũ syake, o na college yake kũtrainia syana ila itetonya. Aĩ mũndũ ayasya syana isu ikatrainiwe National Youth Service kana Machakos East, mũndũ akasema ikeketa, lakini nũsindiwe ngavana mũthũkũmi, andũ asu mũkwosa ĩngĩ. Ũndũ ũla ũngĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩkwĩthĩwa ĩyĩka nĩ kũkĩlya mwaitũ maũndũnĩ ma kĩũkwati nthĩnĩ wa ngwatanĩo kana makundi moo isionĩ sya ndũanĩ. Ve kĩndũ mũnakũnĩiwe kĩsukĩonĩ. Mũlilikana, mwathi mwende kuma saa 12 mpaka ũu, na mwĩsonoka vathei, ngavana ena mũvango wa ũmũetee mbesa makundi yĩtawa Wĩkwatyo Fund, mũtonye kwĩthwa mwĩ andũ asũvĩe nĩ ngavana. Ti ngavana mũthũkũmĩte. Watũmĩe ngavana. Watũmĩe ngokite nake. Aa nĩmambatie kaũ. Mbambie nĩte nĩ kyaũ? Kaĩ nĩmũtavie, nĩnoonie mwathi o vaaye mwakengwa kwa ĩtuka. Sawa sawa. Tũkĩte na real empowerment from the county government of Machakos. Ĩla nĩyo nĩ ngavana Wavinya. Sawa sawa. Kwoou let's support the government of Wavinya Ndeti na andũ makwa nenda ũmũtavya vai vandũ kwĩsa kwasya syĩndũ. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Jackson Ndaka, aiweta kana kya vata nĩ kũkwata mbau silikalĩ ya ũmũnthĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, no kana kũthengeesya maũndũ ma maendeeo kana mĩlati kĩvathũkany'o kwĩ isio syonthe kana wondinĩ 40 sya kaũntĩ ĩno. Gavana, nyie nĩwĩte kũthi kwasua kuma ngoonĩ kana andũ aa ma Tala me vata naku. Amen. And we are supporting your administration 100%. And we are supporting you even beyond 2032. Amen. Sawa sawa. Twĩka tũkwete kw'oko na andũ aa na ayuti, aa na ayuti nĩmesĩ kana Kalonzo wa Musyoka e kĩndũ ũkwenda. Mwĩ ayuti? Nĩmwĩsĩ Kalonzo wa Musyoka e kĩndũ ũkwenda? Andũ ma Tala vo nĩmatongoesye vaya mbungenĩ ya Masakũ, nyie ndyasya kũũ kwakwa ti kũkũnĩwa. Ketha nĩ mataa ma Kenya 24 vaa soko. Ĩla nalikile nĩnakũĩie wĩmbĩkĩie soko ya carpeting, yu nĩwambĩkie. Ngavana nĩnakũlisye masilanga na nĩwambĩnzĩie. Ngavana nĩwanengie matinga, malelũ nĩ mavungũe kana ti mavungũe? Ti mavungũe. School feeding program yitũ no yĩendee vaa ĩũlũ Kyaume, maternity, ngavana nĩ nthelu. Now'o neteele ũkũvungũa, ĩmbĩkĩa laboratory, andũ makwa mambĩĩe kũthi makava. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twambĩte kwĩnĩa vilingi wa maũvoo amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe. Ruto ko kwenda ũsumbĩka iwete nĩ Stephen kuma Kyatuka. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa nyie nĩngũleana na ndeto sya Raila, nũndũ no we wetae mawoni me kĩvathũkany'o. No we wanangaa ta ũla wa koti atwie kana Azimio nĩyo yaĩle kũongosa mbungenĩ. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, andũ aa meũthyũũka atĩ mesangĩa mama tiu methĩawa mesĩte mbesa vala ve wananchi, kwoou ekai ũkengwa na Kindiki na Wetangula. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 ndatĩkanĩ ite vaasa wĩthwa ĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda no andethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.